ជាបឋមបាទសូមណែនាំខ្លួនចំបាទមួយបញ្ញាតំណាងឲ្យក្រុមទី 3 ក្រុមទី 3បញ្ញាពីយេនដឺវិញគឺខ្លាំងជាងគេព្រោះមានស្ត្រីរហូតដល់4រូប4រូបអញ្ចឹងយេនដឺក្រុមខ្ញុំឈ្នះខ្ញុំក្រុមខ្ញុំឈ្នះអរគុណហើយជាបឋមក៏សូម ហើយជាមីសៃតហើយក៏សូមអរគុណទៅដល់បងហើយដល់លោកគ្រូទេគ្រូពុទ្ធេនដែលបានអញ្ជើញមកពីបាត់ដំបងឆ្ងាយយើងនៅបាត់ដំបងដូចគ្នាមានបាត់ដំបងដែរហើយក៏សូមគោរពដល់ឯកឧត្តមសវណ្ណភាដែលជាប្រធានគណៈបរិភពដឹកនាំក្រុមការងារមកចូលរួមសិក្ខាសាលាថ្ងៃនេះផងដែរ ថ្ងៃនេះខ្ញុំបានមានកិត្តិយសដែលតំណាងឲ្យក្រុមទី3ដើម្បីមកខែអំពីអ្វីដែលយើងបានទទួលការចែករំលែកពីសំណាក់គ្រូអទេសរបស់យើងទាំងពីររូបដែលទី1លោកអាចារ្យពិសេសតុនទី2លោកគ្រូកុធេនដែលលោកទាំងពីរបានចែករំលែកនូវមេរៀនដ៏ល្អៗទាំងពីរថ្ងៃទាំងថ្ងៃទី1ថ្ងៃទី2គឺឃើញថាយើងទាំងអស់គ្នារៀនសូត្របានច្រើនមែនទែនហើយថ្ងៃទី1មិនសូវទេយើងក៏បាន ខែឆ្លងចាំហើយហើយថ្ងៃនេះជាថ្ងៃទី2ហើយយើងត្រូវឆ្លងប្រចាំថ្ងៃទៀតសម្រាប់ថ្ងៃចុងក្រោយអញ្ចឹងខ្ញុំបាទសូមអនុញ្ញាតបន្តការតបជូននៅសេចក្តីសង្ខេបអ្វីដែលយើងបានសិក្សាកន្លងមកក្នុងរយៈពេលមួយថ្ងៃពេញនេះតែមុននឹងចូលទៅដល់ការសង្ខេបសិក្សាសូមអរគុណដែរទៅដល់ UPF ជាពិសេសក្រុមការងារ UPF ទាំងអស់ដែលជួយសម្របសម្រួល ទាំងការស្នាក់នៅឬអ្វីផ្សេងៗគឺជាពិសេសបដិសណ្ឋារកិច្ចគឺខាងក្រុមការងារ UPF បានព្យាយាមដោះស្រាយដល់ជើងហើយសម្រាប់សម្រួលនឹងធ្វើបដិសណ្ឋារកិច្ចបានយ៉ាងល្អដែលធ្វើឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាបានឯកឧត្តមលោកជំទាវទាំងអស់គ្នាក៏មានអារម្មណ៍ថាកក់ក្តៅហើយនិងសុខស្រួលជាពិសេសការស្នាក់នៅក៏ល្អការហូបចុកក៏បានបបោហើយរសជាតិឆ្ងាញ់ ចឹងជាចំណុចមួយដែលយើងសរសើរហើយក៏សូមអរគុណផងដែរទៅដល់ក្រុមការងារ UPF ហើយក៏មិនភ្លេចដែរដែលសូមអរគុណទៅដល់លោកបុរភាពដែលក៏អត់មានវត្តមាននៅនេះទេម្បងនេះតែយ៉ាងណាមិញសូមផ្ដល់អរគុណទៅគាត់ផងដែលគាត់បានទទួលស្វាគមន៍បានយ៉ាងកក់ក្ដៅហើយដល់កន្លែងជ្រោដល់ល្អសម្រាប់ក្រុមសិក្ខាកម្មទាំងអស់អរគុណអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីនេះគឺខ្ញុំបាទសូមអនុញ្ញាត ជម្រាបជូននៅអ្វីដែលយើងបានរៀនមកថ្ងៃនេះគឺចំណុចទី1បាទទាក់ទងតាំងពីព្រឹកមកយើងបានទទួលច្រើនណាស់ទាក់ទងនឹងការ give and take actions for the book ទាក់ទងនឹងការផ្តល់ឲ្យហើយនឹងការចាប់ផ្តើមសកម្មភាពដើម្បីអីគេគោលដៅជីវិតរបស់យើងហ្នឹងបាទហើយចំណុចមួយដែលយើងបានរៀនសូត្របាននៅក្នុងមេរៀនហ្នឹងផងដែរគឺទាក់ទងនឹង create great values ស្វែងមានគុណតម្លៃដ៏អស្ចារ្យបាទកន្លែងនេះគឺឃើញមេរៀនមានច្រើនមែនទែនបាទខ្ញុំសូមសង្ខេបខ្លីៗថាអ្វីយើងត្រូវទទួលបានគឺចំណុចហើយនឹងឧទាហរណ៍មួយចំនួនដែលធ្វើឲ្យយើងអាចបង្កើតឲ្យមានអាគុណតម្លៃដ៏អស្ចារ្យចេញពីខ្លួនយើងបានបាទចំណុចបន្ទាប់គឺក្នុងគោលគំនិតនៃមេរៀនហ្នឹងផងដែរក៏បានរំលឹកទាក់ទងទៅនឹង ការផ្ដល់ឲ្យដោយស្ថាបសបាយរីរីគឺវាបង្កើតឲ្យមានទៅជាគ្រូសាស្ត្រសន្តិភាពមួយបាទហើយលើកពីនឹងទៅទៀតនៅក្នុងមេរៀននឹងផងដែរគឺមានចំណុចមួយដែលនៅពីព្រឹកហ្នឹងគឺបានរំលឹកអំពីអ្វីក៏ដោយមានគូមួយមានគូហើយចេញទៅជាធៀបដែលខ្ញុំសូមជម្រាបជូនទៅតាមមួយពីរក្នុងដែលខ្ញុំបានគាត់ទុកនេះគឺជាក់ស្ដែងទៅថាចិត្តបូកជាមួយនឹងរាងកាយ គូពីរនឹងចេញទៅជាចរិតលក្ខណៈទៅស្វាមីបងប្អូនគេទៅជាកូនទៅទៅពុកម្ដាយបងប្អូនទៅជាគ្រូសាគ្រូបងសាទៅជាសាលារៀនបាទចឹងកន្លែងនេះគឺមេរៀនរបស់គ្រូប្រភេទគ្រូហេនដែលគាត់បានចែករំលែកតាមពីព្រឹកគឺល្អមែនទេគឺអ្វីគ្រប់យ៉ាងគឺមានជាសមវិបាទបាទសូមអរគុណសូមបន្តអនុញ្ញាតថែមទៀតហើយនៅក្នុង session ពេលព្រឹកដែរក៏លោកអាចារ្យមីសៃតូក៏បានចែករំលែកទាក់ទងទៅនឹង attribute of love to love ទាក់ទងនឹងគេតនាភ័ណ្ឌបាទគេតនាភ័ណ្ឌនៃសេចក្តីស្រឡាញ់ពិតណាបាទកន្លែងនេះគឺ
miền chúng nói mũi tại cuối trạm rõ mình đến cứ cao vi dụng mà rồi về rồi đói mình là thấy ai một lịch dân vi dụng cái đây sẽ lại mà rồi về rồi bạn ấy bắt đầu lo cái đây sẽ lại mà rồi về rồi hay dân bỏ lịch mà đây dân công rừng bưng thành là tập trung bàn với tờ lo mà với mình dân áo áo là hôn đó off luôn thôi cái dân đây tổ miền chắc thay cho áo này chắc sân vào mình đâu có cái gì kết bạn lúc tập off riết dân miền tất cả bắt đầu ở cái này tụi mình cho màu off miền này để chọn anh bạn này là bông bông từ hoa kia tức là cái là bông từ tiết á và miên bông miên đỏ nhẹ nhẹ trắng việc ăn mà lên cái thì chân cái lấy đấy cứ để học con đấy luôn hay như sạch sốt bàn chạy lên cái lấy nó lo mới tết hay mỗi tiết chúng ta mỗi tiết là không mê riêng về phần con đấy cứ lột bàn hàng chạy tôn từ này là sờ lạnh nhẹ là tấy ở đâu sờ lạnh thường này và cái lấy những cái chi cho nó đầy là nó minh tính đầy là dương cực ní của ban là ăn vào cái lò mà đầy hơi đầy còn hai dương toàn ăn vào ban rồi về rồi còn đấy thay đi cực mạnh đi từ trong bề ban làm lực ở dương trong trong lên bên thả từ sẩn lanh điện đầu tí ở đôi sẩn lanh luôn này và trường hợp cuốn đến chiều vậy là dương ban sạch sẽ chuẩn bị luôn hai chuẩn bị sai tốt trong bề riêng cái tận áp khoan này là sẽ cái bật bị bật mạnh còn này sẽ cái sẩn lanh bật ở cơn hay bắt tao đi nâng tiếp comment mê riêng mới tiếp đấy thì tôn cho nên trong viên mô đồ và lại bạn chơi chơi thì trong viên mô đồ chứ ta dương bạn riêng ở mấy club thì trong viên mô đồ và trên trong sông chụp đẹp chút thì tôn trong tim bay dương bạn thực bạn chụp này sùng khăn thì trong viên mô đồ đôi tỏ tử tim bối à trong viên mô đồ nó cứ chia cái original material art ba sân lập bạch bạch tuân đào và đào đến đây về à sân bạch bạch tuân đào mới được chui những bài chui tí muối ở phần răng à ở miền điện cài ở miền tí muối à chúng ta sẽ khan ở miền cứ này này à material art nó cứ chui ở ở tiền phi sự khó là mình thó mà này là tiền điện cài mà muốn hái smart đấy có khá khá đại và smart đấy lên về lo ai không lên thì đang thực hiện đấy cứ đẹp con cho mồi đang trong giường một đồ nó có ba con đại quả trong giường một đồ nó cứ tí mối sao thì vẫn thường cái che cà phê luôn và tí bí ở miền sông giường ó đừng tí bấy và cả ở miền bên này smart đây bên này thì smart đây và tránh cho nó này không là trong trong giường mô đồ nó cứ dừng liên xô bán cho anh mình tên và bán cho anh mình tên hay chúng ta trong cái nào nó là trong việc mô đồ nó cứ tôi sẽ làm bị sai thì cao cao là sẽ là phải phát nó cứ trong phần hai trong phần màu phần rô phần rô mà à sẽ là phải phát côn được nó hỏi tới chưa sẽ là phải phát côn thể mùi và nó tham gia lại đây để dừng cho tôi và đó để biến đi cô thường đặt bạch này trong cao này mê riêng này bạch côn nữa tự dưng là tôi bàn lại nè thầy có con đấy là tôi cái nhà sống tết là bàn làm bậc hàng vì bị các bạn trong trời này lấy nên là ở đây chắc nhầm sông không lên rồi mà tao mà ở con này để lên hàng cái đó nhưng mình ai cao cao được thôi chúng ta vậy ở con chắc là con chắc là xong xa xa đâu cái nhà sống tết này còn này không biết hay chắc chắn cái sao hay chúng ta hay chắc rồi đồ lại chắc chắn bạch côn thiên thường thà ngày cao ở đây hiện chưa luôn chúng mối thì còn đây là giờ hiện này rồi đây đây là hiện này và đã sụp bay sẽ lăn mốc cho bạn làm kinh mông ấy đây kinh mông ấy ok ai lên đi cái lại là và thay một tên đấy lâu hai mươi sáu tốt những trăm ba đấy nhưng bạn đọc tục đấy lâu hai mươi sáu tốt bạn lên lên đấy thằng thằng lên trong năm một con mà rồi bài thằng bấy cứ chụp con nước bạn để tôn lên à xong lịch trở lên tích lũy để tôn lên à tôn ghi một đô nó cứ câu đại không một tiếng nó cứ cho tao dù một chôn chạy chạy hẳn lên đài của đấng lâu hai mươi sáu tốt bạn lên lên và thay ha cả bên trong mà con mà rồi bay cùng bay nó cứ chụp con bạn control từ lớn cho là na đặt non bỏ dù chân làm gì kế để lột bạn mạnh sân bạn chơi chơi bị đảo
hay cho nên trong cái đó những cái quan cho mỗi những Campuchia đó để luôn mà miền bắc sang thái tiền đấy chỉ gặp làm nhà đấy là thì lá à vừa rồi anh chui từ đó là sai ông rồng những Campuchia phòng đây chim sẽ chui từ đó dùng một chuẩn và anh chim chim ai đâu chứ tại đó nhưng mà trai miền bắc sang bên đồng đấy để thà cái lá anh vừa rồi mình dùng chuẩn những chim ai vì vì cơ nhiên mà sợ bài khó ban được sợ một việc lo khó hay bà nhà mà đấy chỉ là vì họ bà chấn lâu hay chỉ sai chỗ của bà động lực cả lại nên thong đài bà có cơn bà chết cho với sản tích thì lấy lại lại đấy là sao cho nó trong cái nào cho nó trong cái mê riêng đi là nghe chứ mê riêng đi là nghe cứ bẹp con cho mùi nâng nó bất nhầm dây toàn là trang tiền còn đây hai bạn sạp lại trong đi mùi đó đây cái tôn thần lên cho nó mê riêng trong cái nhưng xong một lần tận tình thế để lại nước cái đó bây giờ bạn chạm ba bạn đầu tốt nó cứ phải quan lòng lâu hay chỉ bị sai tốt còn tròn khơi từ sau này sai bọn con còn tròn khơi là cái đó sự khả cam tập on ít và tập kịch trình thì từ tu viện đầu đào viện sản được kiếm được hái nên ai vừa vẽ đến từ sau sai to từ càng dù một chút cái đôi chia mà nông đầu tay tiếp lên nên cái nó khai cái tim mình chơi từng buồn mà chân sau đó dân miền và đất và sông một con. Passa.